Nyoe meunan, berarti hana bubar. Dan kalau jabatan, hana bubar. Guna tim relawan itu loh, guna untuk beri laporan kalau tentang peue nyang gagah hadapi oleh masyarakat yang memerlukan bantuan dari provinsi. Oleh karenanya, lôn harap tim relawan meujroh-meujroh keu ulôn. Bèk arogan, bèk sombong, bèk bongah, mentang-mentang ka meunang, bèk meungejek, ya lalu. Sebab nyang paleng brat baru bak meungejek. Meungejek dulu. Di lôn ka lôn peucontoh pada lalu di Sabah. Kiban kekerasan dengan cara kamoe hana persoalan. Terus tambah, hana balah. Meunyoe balah, hana balah tadi. Dan sebenarnya alat nyan, dari nyan berapa orang? Tapi ulôn belum dapat. Bapak, bagi contoh, Pak, bagi masyarakat Aceh Mendung. Nyan masalah lebih dorong apa? Jadi, ureueng mantong, keu nyang naseuhat, keu arahan, untuk beubaik arah. Mudah-mudahan na manfaat bagi ulôn tuan dan